Alhamdulillahilladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imana ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Amma ba'du. Alhamdulillah urang manjatkeun puji sinareng syukur ka Rabbun Ghafur wireh dina mangsa ayeuna dina wanci kiwari urang tiasa patepung rawung patepang wajah paamprok jonghok patepung lawung sareng anu ditariung patepang wajah sareng anu garaga tangtosna mudah-mudahan kempelna urang di tempat ieu diwuwuhan ku rahmat sinareng magfirah Allah Subhanahu wa taala. Bingah amar wata suta bingah kagiri-giri simkuring tiasa nahonan pangulem dina acara pangawasan ieu. Tumali kitu saperkawis ngadugikeun hormat simkuring utamina ka pimpinan cabang Persis Miwa Otonom Pangalengan, lajeng para dewan asatidzah, para santri, sadayana sivitas akademika Pesantren Persatuan Islam 258 Pangalengan, Kabupaten Bandung. Ari ameng mah rada sering ka Pangalengan teh ka situ Cileunca pami teu camping rafting tasnya gitu terasa nunggu gulantungan gitu teh naon namina teh sabaraha kali ka dieu teh kitu ari ngaos neme ayeuna gitu rafting ka dieu anger mayar aya anu kenal oge jadi percuma sarana sama gitu tak ayeuna mah alhamdulillah disungkeun saurna teh ngadugikeun ceramahna dina raraga kajian umum karasan simkuring dipaparin tugas kanggo ngadugikeun Nabi Isa dalam tinjauan agama samawi dan ardi. Bongan dikawitan tadi ngaran simkuring teh Wahyu naon bentena Wahyu AS sareng Nabi Isa AS. Nabi Isa AS mah alaihi salam, ari AS abdi mah asli Sunda kitu wungkul sareng teh. Simkuring ada mah 4 lembar aslina makalah. Ieu mah kanggo ya pangjejer wae supados kagamar naon masalah anu baris didugikeun. Kuemutan kieu ya palawargi sadayana. Setiap sasih Desember hampir unggal tahun selalu saja ada pertanyaan yang sifatnya laten. Selalu muncul. Bari kadang-kadang digantung dan selalu jawabannya itu pro kontra. Selalu pertanyaan nanti nyokok karena bagaimana hukum mengucapkan Natal dan Tahun Baru. Ngaja ditebarkan. Apalagi sekarang bisa melalui medsos dan sebagainya. Setelah itu muncul pro kontra, ada yang mengatakan haram, ada yang mengatakan halal, sampai muncul tokoh-tokoh nasional yang kadang-kadang saur barudak aya nama naon teh ari keterlaluan teh. Lebay lah gitu kira-kira. Lebay itu apa sih? Berlebihan ketika melakukan sesuatu. Sampai ada beberapa ustadz yang melakukan atau menghadiri ke gereja langsung. Bahkan ada yang mengatakan harus menyampaikan selamat Natal dan mengucapkan selamat Natal gak jadi teu ujug-ujug jadi Kristen kan gitu kan kira-kira. Nah, ini persoalan yang tiap tahun muncul.
Oleh karena itu mungkin sudah kagamar lah ku urang. Hari ini paling tidak juga kita membicarakan masalah itu. Cik ima sate acan ngawitan. Tadi mah teu naonnya mikeun haiku abi jadi kieu kela. Urang tatarucingan heula. Dupi di dia aya santri atanapi santri wungkul. Sanawiyah cobi. Sanawiyah. Siap. Cik ana bade naros. Dupi agama Nabi Isa naon? Sanawiyah tong wakaku mualimin. Dupi agama Nabi Isa naon? Kristen? Islam? Cobi Islam cenah gara agama Nabi Isa. Laras da? Tepati yakin dah seuri. Rada ngagobak di pelong teh. Jantan agamana naon? Islam. Sanes Kristen nya. Dupi agama Nabi Musa masih sanawiyah lah. Agama Nabi Musa naon? Yahudi. Islam keneh wae. Cobi taroskeun ka umum. Begitu ditaroskeun naon ari agama Nabi Isa Kristen. Man urang dieu wanian jugjug nyebut Islam. Abi nu jadi bingung kumaha tuh? Ya, sok tinjauan dulu nya. Satu, pengertian agama samawi dan ardi. Wios diserat nya, kayak diterangkeun hiji-hiji. Ya tiasa di ya. Oh, teu tiasa di. Ya abi datang kagok atuh kumaha ya? Oh. Iya tiasa teh, iya. Iya hungkul. Oh teu tiasa. Abi jantung kana jarawakan kumaha? Oh, kela. Asa teu biasa aku abi kieu. Teu biasa ya. Ieu nyiksa ya kela. Teu nyiksa ustadna teu kada ditengeureun kieu we. Ya. Halo. Halo, satu. Asal burung we yeuna bias. Burung teh yeuna. Yeuna logor. Oh, kieu. Di Cepengkieu nya. Ya, leres siap. Secara global agama itu dibagi dua. Satu agama samawi atau agama ardi. Samawi hartosna langit, ardi hartosna bumi. Tentang kadang sebatnya samawi, langit atau agama wahyu. Tuh wahyu mah langsung disebat. Cek abdi oke. Sebab nama wahyu itu nama terindah. Dan memang sudah masyhur sejak dulu kala. Contoh, ketika Rasul ditanya oleh sahabat Abu Bakar, "Wahai Rasul, kapan kita hijrah?" Kata Rasulullah, "Nanti menunggu wahyu." Tuh. Ya. Moal aya atuh, "Ya Rasulullah, kapan kita hijrah?"
nanti menunggu Hanafi moal ya wahyu eta. Nu kadua agama ardi, agama bumi, filsafat, ro'yu, budaya dan sebagainya. Tos gitu we. Tos. Contoh agama langit naon? Tong ka Islam terakhir. Yahudi, dua Nasrani, tiga terus nanti atas siap. Contoh ya Hindu, terus Sinto, naon cenah bieu? Konghucu, Kongguan, Sarawas nama bejakeun. Ya tos dan sebagainya. Ya. Ciri agama samawi monoteisme. Monoteisme teh tauhid. Upami ieu politeisme paganisme. Paganisme teh penyembah berhala. Ieu heula nya. Contoh we Hindu. Hindu di mana? Di India. Hindu teh agama budaya perpaduan antara budaya Dravida sareng Indo-Jerman. Dravida teh suku asli bangsa India. Aya dewa-dewa di dieu nya. Nah, paganisme, aya dewa Brahma, Siwa, Wisnu dan sebagainya dan sebagainya. Terus aya Buddha. Buddha saha nu menciptakanna? Kulan? Si tong susah sisi da kolot eta teh cenah darta we kedah mah. Sok emot usah sidik amin gitu. Tong susah sisi atuh darta dan amina si darta eta mah kitu ti dituna Siddhartha Gautama. Di urang Hindu sareng Buddha ciri nu katinggal naon? Patung tanapi pami di Jawa Tengah teh naon? Candi. Cik sana teh sangat bentenkeun candi Hindu sareng candi Buddha. Jeung candi Jieun. Upami Borobudur candi Hindu candi Buddha naon katinggal kelat bangunan entong makati kaca-katan ti katebihan pami ti kaca-katan langsung katinggal pami ditingali oh Borobudur Hindu Buddha Buddha pami Prambanan di mana tinggal oh imam Hindu imam Buddha tos di pasian wartos kusimkuring pami Hindu bulet gemuk upami Hindu itu nih tarik jantan abi hilap deui tadi pami Prambanan lancip pami Hindu lancip upami Buddha Tambun kasisi biasana ciri eta nu muncul nya di katebihan itu cakatan mah juga tingali we aya patung dina stupa. Shinto, di mana Shinto? Jepang. Shinto itu pemuja dewa matahari. Dewa matahari Jepang bernama kepencet sekedap. Iya, kepencet. Dewa matahari Jepang naon namina? Terayaki mah tuangeun atuh. Muka dituna jupa-jupanya apa lebih oke. Dewa matahari Jepang namina Amaterasu Omikami apa tetapannya? Ustaz dan Nabi engke aya tanya jawab teu? Ayahnya urang tes ke saha dewa matahari Jepang Amaterasu Omikami
Upami panitia persiapan kemerdekaan Indonesia PPKI bahasa Jepangna naon? Mualimin eta mah nu ngawalorna. Mualimin. Panitia persiapan kemerdekaan Indonesia PPKI bahasa Jepangna naon? Pan dibentukna nalika Jepang hadir di Indonesia. Dokoritsu Zumbi Chosakai. 70 wios lah. Dokoritsu Zumbi Chosakai. Nalika zaman Jepang di Indonesia, para sepuh kapungkur biasanya setiap pagi harus menghadap Tokyo sebagai bentuk penghormatan kepada Kaisar Jepang, karena Kaisar Jepang itu mewakili Dewa Matahari nu tadi teh. Naon teh Dewa Matahari teh hirap deui? Amaterasu naon deui? Omi kami. Hormatna teh kieu teh ke arah Tokyo. Gitu. Tah imah kedah diwalar ke sepuh, naon namina nu kitu teh? Pak, Bu. Abdi kedah henteu sanes, hayo Amaterasu itu. Di luar mah ngapalkeun Amaterasu we padahal. Menghormat ke arah Kaisar Jepang kapungkur zaman urang dijajah namina Seikere. Naon? Seikere. Tosnya? Shinto saja itu agama budaya yang pemujaan terhadap Dewa Matahari. Lajeng Konghucu itu nama orang, saras nama. Kadang-kadang di aosna teh Konghucu, kadang Kongfuce eta keneh. Orang Cina ahli tata negara sebetulnya. Terus diangkat janten weh dari hasil pemikirannya dijadikan sebagai agama. Begitulah agama ardi atau agama bumi atau agama rohyu, hasil pemikiran manusia saja. Gitu ya. Tos ayeuna ka dieu. Kapencet wae nya kerapunten. Ini halo. Halo ya. Yahudi kusaha? Nabi Musa nya, Nabi Isa, Nabi Muhammad. Gitu ya. Iya Taurat, iya Injil, iya Al-Quran. Yahudi dibawa oleh agama itu kadang-kadang penamaan agama, kadang-kadang karena orang, karena tempat, karena suku bangsa. Agama yang karena orang, agama naon? Halo? Sanes penamaan agama itu karena nama orang. Nu mana agama mana? Konghucu, nama orang gitu. Kalau nama bangsa Hindu. Bukan, kalau Hindu mah perpaduan namanya Hindu. Boleh katakan Hindu juga boleh karena nama tempat. Hindu. Yahudi nama bangsa. Kalau Nasrani nama apa itu? Ayak itu nami tempat Nasrani. Asal ngajawab ge abdi mah bios lah, abdi mah asal dijawab ge abdi mah resep. Ya. Nasrani itu dari Nazaret. Ya. Nazaret. Ini ya. Nazaret. Umawi di Nasalib. Ya sudah Nazaret teh. Nazaret
Kita menyebutnya Nasrani. Tiga agama ini asalnya monoteisme, tauhid. Abdi mau ngobrolkeun Islam nu dua we heula. Nu dua ieu Yahudi dan Nasrani asalnya tauhid, diubah oleh mereka. Taurat diubah menjadi Talmud. Sanes Kalmud mah kalapa muda, ieu mah Talmud. Talmud itu kitab tafsir terhadap Taurat yang dibikin oleh para rahib dan para pendeta Yahudi. Makanya kalau bicara tentang Taurat asli rada sesat, tidak ada. Begitupun Injil. Injil yang diterima oleh orang-orang Kristen hanya 4. Naon wae sok? Markus, Matius, Lukas, itu deui sanes, Barnabas mah sanes. Kela abdi nuturkeun ibu Bu naon dia? Markus, terus Bu, Matius, Lukas, hiji deui naon? Hiji deui Yohanes, terus Yohanes teh Yahya, Yohanes teh. Hanya 4 saja yang diterima oleh kalangan Kristen, disebutna Injil kanonik. Di luar itu apokrif atanapi bidat. Bidat itu bid'ah, tidak diterima. Padahal banyak Injil, ada Injil Thomas, ada Injil Barnabas dan sebagainya ya. Tapi yang diterima hanya 4. Iya anu opat iya baru dikodifikasi, baru dibukukan kurang lebih 60 tahun sejak disalib. Jadi Nabi Isa nama teu aya. Makanya kadang-kadang satu ayat yang satu dengan ayat yang lain kadang-kadang bertentangan. Nabi Isa disunat hari kesekian, ulah dia tidak boleh disunat pan bertentangan. Tapi di apa istilahnya? Oleh mereka diterima saja sebagai Injil kanonik. Itu kira-kira kelanya sekedap. Itu kira-kira pengertian agama Samawi dan agama Ardi. Selanjutnya, Isa dalam pandangan arus utama Kristen. Jadi awalnya pengajaran Nabi Isa itu adalah agama tauhid. Tapi seiring waktu, di samping keadaan dan situasi pada waktu itu memang sedang bergolak. Jadi daerah tempat Nabi Isa itu dijajah oleh Romawi. Sepertos orang dijajah oleh Belanda, oleh Portugis, oleh Jepang, seperti begitu. Itu berpengaruh sekali. Terus pergaulan dengan agama pagan, agama para penyembah berhala. Contohnya, Bapak Ibu tahu nggak kalau sebagian nama bulan itu terambil dari nama dewa? So, dewa naon nosok, jangan bulan, bukan bulan hungkul, enggak nun. Istilah dewa naon anu dikenal oleh kita, yang sering dikenal, dewa Mars, betul. Terus Jupiter, terus nanti kulan Dewala mah atuh jeung si cepot, Dewala. Pernah dengar? Kala. Ieu sabotase jigana ya.
Pernah dengar Dewi Fortuna? Naon tah? Dewi di mana eta teh Dewi Fortuna teh? Beruntung dalam bahasa Inggris fortune ya. Fortuna biasana istri eta mah Dewi Fortuna. Persib kalah karena tidak dinaungi oleh Dewi Fortuna, begitu ya? Cek urang teh nah ada si Dewi Fortuna mah teu ngiluan main bola gitu. Oh bukan, ini Dewi Fortuna. Hiji. Pernah dengar kata Ibu Pertiwi? Saha eta? Ih, ngaron gumujang. Kulihat Ibu Pertiwi. Saha eta? Ibu Kartini, Ibu Pertiwi, Ibu Kartini. Ibu Kartini, mana nami aslina Harum, Harum namanya. Kulihat Ibu Pertiwi, aya kan? Saha eta? Betul, teraskan Bu, teraskan. Teraskan, Ibu Pertiwi itu siapa itu? Tanah air. Ibu Pertiwi itu adalah tanah air Indonesia. Kurang sedikit, Ibu Pertiwi itu adalah dewa. Dewa awewena sok disebut Dewi. Dewi Pertiwi itu dari agama Hindu. Di agama Hindu, Dewi Pertiwi itu adalah Dewi Tanah. Istrina Wisnu, atanapi orang yang di dalamnya ada unsur Wisnu, dina wayang mah Kresna tata gitu. Jadi abdi teh kieu atuh bingung, Ustad ongkoh, dalang ongkoh pan seueur teuing atuh. Ari amplop ngan hiji rugel atuh banar atau sewe kadinya. Jadi tanpa terasa kita juga sudah terpengaruh. Dewi Fortuna, Dewi Pertiwi dan sebagainya. Ya kan? Nah, kalau Dewi ini apa? Dewi beras teh. Tuh arapa. Jadi apa keneh orang Islam ternyata. Itu. Pami dewa Amor naon? Dewa Asmara. Ya kan? Terus dewa Zeus dan sebagainya dan sebagainya. Jadi diurangnya parantos tercampur. Nah, dalam Kristen itu yang paling menonjol adalah masalah Trinitas. Ya kan asalnya tauhid, ya. Nanti ajarannya menjadi Trinitas atau Tritunggal atau Trisakti, terserah lah, pokoknya yang tri yang ajarannya adalah 3 sama dengan 1, 1 sama dengan 3. Liar Pak? Jadi ku ahli matematika mah juga liar, 3 sama dengan 1, 1 itu sama dengan 3. Karena apa? Ada unsur-unsur yang lain dimasukkan. Nah, yang lucu, masuknya unsur atau oknum yang lain di luar Tuhan, Tuhan Bapa disebut nate. Itu melalui ini konsep Trinitas itu begini. Tuhan Bapa, God the Father, Tuhan Anak, Yesus Christ, dan Tuhan Roh Kudus, Holy Spirit. Holy Spirit naon diurang? The Holy Spirit naon diurang? Malaikat Jibril. Di Kristen disebutnya Gabriel. Kalau laki-laki, kalau perempuan Gabriela. Ya. Aya pemain tenis geuning Gabriela Sabatini perempuan. Nah,
Dan ketiga-tiga oknum ini di dalam keyakinan mereka merupakan sehakikat dan dalam satu kesatuan. Ongko tilu tapi hiji, ongko hiji tapi tilu. Liar pan? Nya, abdi ge sami lieur. Mohon, begitulah Trinitas. Begitu ya. Cuma persoalannya ketika kita tanya orang Chester, apa sebetulnya konsep Trinitas itu? Mereka angkat tangan. Sampai akhirnya si jawaban nanti iya misteri Tuhan yang sulit diungkapkan. Sudah saja. Selesai. Eta teh jiga budak lamun tetelepek hese dijawabna budak teh cekolot teh ujang mah hejo keneh teh kitu. Padahal bapak nanti tuh bisa ngajawab. Cuma biasanya kita mengatakan hejo keneh ujang mah geus gede. Padahal mah tuh bisa ngajawab. Di sini juga ketika ditanyakan mengenai apa itu Trinitas, mereka juga angkat tangan. Sehingga dia mengatakan inilah misteri Tuhan yang sulit diungkapkan. Nya sulit diungkapkan, dati lu sama dengan satu sama dengan tiga. Jadi ini kan mendobrak logika matematika, gitu ya. Mengko sakedik, guru simkuring nerangkeuna kieu ya. Ayo, ari sholat sehari semalam seberhiji 5. Lain 5. Seberhiji atuh Ustaz? 4 tambah hiji. Kela Ustaz, nah 4 tambah hiji. Saur guru simkuring sabab subuh mah teu kaajak ka mana-mana. Nya, subuh mah teu nyambung kan? Mata lohor sareng asar tiasa dihijikeun nya. Maghrib sareng isya tiasa dihijikeun. Ari subuh teu tiasa dihijikeun ka isya, komo ka lohor geunah teuing. Mata salat teh lain 5 waktu tapi 4 tambih hiji. Simkuring protes, Ustaz, apan 4 tambih hiji oge 5? Cek guru simkuring teu bisa. Mun wahyu nungtun doma 4 jadi sabaraha? Okra. Ustad Hanafi nungtun doma 4. Cek simkuring teh geuning datang teh 5an, genah moal sok. Lamun genahan berarti doma naik pangkat. Ustad Hanafi anu jadi ruksa ku doma. Janten Ustad Hanafi hiji, doma 4 janten sabaraha? Tuh udah 5 Ustad, sanes abdi ta. Janten sabaraha? 4 doma, hiji jalmi, atau jadi 5 mah Ustad Hanafi kacana ku doma. Heureuy Ustad mah kitu supados nandeskeun yen subuh mah teu tiasa kacana ka mamana kitu teh. Ais kaituna mah 5 wahyu anger cenah. Da dina hadisna oge as-shalawatul khams 5. Ngan ieu mah heureuna we kitu. Tapi ari Trinitas mah hese diheureukeunana 3 sama dengan 1, 1 sama dengan 3. Biasana mereka memberi contoh dengan benda cetrekeun korek api hurung pan. Nah, ka urang teh kieu tatarucingan teh. Apa yang kamu lihat? Api. Api itu berapa menurut kamu? 1 api we? Tidak. Ada unsurnya. Ada apinya, ada asapnya, ada panasnya. Tuh 3 cek manehna kitu. Ari eta kayu apina teh dihitung teh kitu. Nya imah henteu cenah eta we 3 tuh anger eleh kan? Nah, begitu. Seperti orang komunis mengatakan bahwa dunia yang indah ini tidak diciptakan oleh Tuhan, tapi tercipta dengan sendirinya, seperti layaknya kita kumpulkan huruf A sampai Z, dimasukkan ke dalam satu kotak,
lantas kotak itu dikocok, nanti suatu saat akan terbentuklah puisi indah karya William Shakespeare gitu. Cik urang teh hade ngan eta nu ngocokna saha? Lieur Pak? Oh, Pak. Tibatan lieur mending tauhid menurut orang kitu. Manehna mah ngalieur kitu we. Jadi berubahlah dua agama itu, baik agama Yahudi ataupun agama Nasrani. Ini punten ya kalau bahasa saya dieliminir artinya. Sudah keluar dari agama samawi, pangapunten, bukan karena saya. Bukan. Tapi karena Allah yang berfirman, ihdinas siratal mustaqim. Betul kan? Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Sahatah? Yahudi kan? Waladdallin. Sah? Nasrani. 17 kali kurang disebut bahwa dua ini yang nanti dalam Al-Quran suka disebut dengan ahlul kitab disebut dina Al-Fatihah. Matak banyak sejarahnya yang muncul supaya jadi ibroh tong kaba bawa kusakaba kaba tong kaba bodo tenjo. Nah rata-rata urang jadi nurutan itu. Sebab yang paling murni Islam muncul itu dua agama wahyu sudah rusak total melalui konsili. Di sini ada konsili yang terkenal, konsili Nikea tahun 325 Masehi di kota Konstantinopel di bawah Kaisar Konstantin Agung. Konsili teh juga muktamar, kumpulkan weh para pemuka agama, disebutna konsili ekumenes, kumpulkan sok pendapat jika nama Tuhan itu jangan satu lah, kurang seru gitu. Ditambahlah Rohul Kudus, Malaikat Jibril. Mencari alasannya mudah, Malaikat Jibril kan menyampaikan wahyu, jadi dia juga ada unsur Tuhannya gitu. Karena disuruh oleh Tuhan. Disuruh oleh Tuhan jadi Tuhan. Terus hayong tilu diputuskan dalam muktamar itu, dalam konsili itu. Maka Isa dimasukkan sebagai oknum atau unsur Tuhan anak. Jadi ada Tuhan Bapa, Tuhan Anak, Rohul Kudus. Makanya dia suka membuat tanda Tuhan Bapa, Tuhan Anak, Rohul Kudus. Nah begitu. Padahal ieu teh nurutan batur karena pengaruh agama paganisme. Nu tadi teh di Yahudi, Hindu kan ada Brahmana, Waisa, Wisnu, pemelihara, pencipta, Tuhan, dewa pencipta, dewa pemelihara, dewa perusak. Jadi lamun aya banjir, gunung bitu itu kalakuan dewa Siwa. Kalau yang memelihara dewa Wisnu, kalau yang menciptakan dewa Brahma. Di DG aya gitu. Masuk unsur-unsur seperti itu. Jadi rusak karena keadaan dan dipengaruhi oleh interaksi sosial, begitu. Nah, di Kristen juga banyak ikhtilaf, pertentangan lah, tidak langsung setuju dengan hal itu. Cuma yang tidak setuju dengan Trinitas lebih sedikit dan ditumpas, dihancurkan karena kekuasaan. Jadi dekat dengan kekuasaan, di bawah kekuasaan Konstantin Agung. Begitu. Maka ini keputusan konsili berhasil merumuskan simbolum apostolikum, sahadat para rasul. Itu terkenal sekali. Atau dalam bahasa Latin suka disebut credo.
Credo itu persaksian atau artinya aku percaya. Seakar kata dengan kredit. Kredit itu saling mempercayai. Ini syahadat para rasul itu terkenal sekali di kalangan Kristen. Oke. Kami Nusa Zaman jeung abdi pasti suka ada. Pernah dengar lagu Are you sleeping, Brother John, kantos. Morning bell are ringing, ding dong, ding. Kantos deh. Pernah ya Bu? Berarti seumur ibu sareng abdi. Itu sebetulnya lagu gereja. Are you sleeping, diajar bahasa Inggrisnya kabukur mah gitu. Tuhan bakti, kenanglah dalam kematian, kenanglah. Aduh, di Masjid Firdaus lagu kieu di. Mana naon itu besar komar. Are you sleeping, Brother John, mending berhalinging. Mana itu lagunya diubah saja itu. Nah, yang kedua ini namanya Symbolum Apostolicum. Ini bahasanya bahasa Latin. Nu aneh teh bahasa Latin. Ari Nabi Isa urang mana? Ya anehnya. Mu Nabi Muhammad orang Arab, berbahasa Arab, kitab sucina Arab, teu naon. Walaupun ada orang yang mengatakan saya berdoa tidak menggunakan bahasa Arab karena Tuhan saya bukan orang Arabnya, tuh, dah Tuhan malain orang. Ya. Maka kitu cenah Ustaz, teuing dudung antep weh kitu. Cik urang baca geus sok. Kabaca teu. Credoin Deo Patri Omnipotentem. Tuh gitu macam itu. Aku percaya akan Allah Bapa yang Maha Kuasa. Sugan teh Allah Adu, Allah Bapa. Creatorem coeli, tuh aya coeli. Eterare, pencipta langit dan bumi, itu untuk Tuhan Bapa. Sementara Yesus disebutnya et in Iesum Christum Filium eius unicum dominium nostrum. Aduh, kuat kamu cerat kieu ya. Dan akan Yesus Kristus putranya yang tunggal, Tuhan kita. Tuh, jadi Yesus itu adalah Tuhan, bukan orang. Iya credo, nah credo teh syahadat. Bla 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 dihanap, nah namanya kahanap credo in spiritum sanctum. Aku percaya akan Roh Kudus, malaikat Jibril. Santam Ecclesiam Catholicasem Sanctorum Communionem. Gereja Katolik yang kudus, persekutuan para kudus, tras kana pitam eternam, kehidupan kekal. Amin. Lambangna ieu. Lambangna ieu yang saya sebut tadi. Itu ya mangawe apalkeun bilih keluar ayat tina ujian hese kieu atuh ya. Ustaz wika tabu sawara abdi ya, tabu tilu ya, berarti 1 jam setengah deui. Sekarang kita lihat Isa dalam pandangan Islam. Isa teh dikakeyak ieu teh. Nepi ka diruksak atuh Isa ku batur. Tugas Nabi Muhammad itu membetulkan, padahal jaraknya hampir 500 atau 600 tahun. Jadi tugas Nabi Muhammad itu harus mengkoreksi agama yang tadi, harus dikembalikan kepada agama tauhid. Maka Al-Quran menggambarkan beberapa aspek terkait Nabi Isa dari sisi nama, proses kelahiran, kehidupan dan kematiannya. Semuanya bermula pada kelahiran Isa itu adalah ayat tanda kebesaran Allah. Kan Isa lahir itu tanpa bapa, dianggap hebat,
cek urang teh hebat keneh Nabi Adam atuh. Nabi Adam mah tanpa bapak, tanpa ibu. Nah Nabi Isa jadi hebat. Begitu ya. Sok gerak. Siapa yang tak beribu tak berbapak? Adam, ya kan? Siapa yang tak berbapak tapi beribu? Isa. Siapa yang berbapak tapi tak beribu? Ayat ya? Ayat. Diulang. Tekenging ngicep, tekenging ngarenghap. Tak beribu, tak berbapak. Adam atuh Bu aya. Tak beribu, tak berbapak. Adam. Leres. Ari Adam manusia pertama Bu. Aya bujalan teu? Profesor Wildan Anas teh. Wahyu cenah ari Nabi Adam, nabi ka manusia pertama. Aya bujalan teu pernah ningali bujal Nabi Adam. Sebab pami aya bujalan berarti aya indungna nya kan? Nah, gitu. Tak Paur pangaosan teh babujal Nabi Adam nya pas keluar ya. Tak beribu, tak berbapak Nabi Adam. Tak berbapak tapi beribu. Bisa. Tak beribu tapi berbapak. Ayat teh. Aya Bu? Ustad aya manawi aya analisis? Oh teu aya. Apa minta aya mau disaurkeun? Tapi pamirada telik gimana rada telik, tapi analisa keneh nya bisi lepat. Pamirada telik upami ngadongengkeun Isa sok aya Nabi. Halo. Upami ngadongengkeun Nabi Isa sok muncul Nabi Musa mah sareng Harun. Nabi Ibrahim mah komo nyalira atos dilangkung. Jadi lamun disebatkan Nabi Isa hebat karena tidak berbapak, Nabi Adam tidak berbapak, tidak beribu. Oleh karena itu, pendapat itu dipatahkan langsung oleh Al-Quran. Ini Inna mathala Isa indallahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Ya kan? Sesungguhnya misal penciptaan Isa di sisi Allah adalah seperti penciptaan Adam. Allah menciptakan Adam dari tanah, kemudian Allah berfirman kepadanya kun fayakun. Jadi apa hebatnya sebetulnya? Terus kalau ada mujizat bisa menghidupkan orang mati, cacat dan sebagainya, ada yang lebih hebat mujizat dari Nabi Isa. Tapi kenapa ini dimunculkan jadi Tuhan sementara yang lain tidak? Begitu sebetulnya koreksi. Mengkoreksi itu karena karunya bisi maranehna tersesat, itu aja. Yang kedua, di selain Trinitas tentang penciptaan Adam dan penciptaan Isa, juga masalah pensaliban dipatahkan juga oleh Al-Quran. Wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam Rasulullah وَمَا قَتَلُوهُ وَمَا صَلَبُوهُ وَلَكِنْ شُبِّهَ لَهُمْ وَإِنَّ الَّذِي اخْتَلَفُوا فِيهِ لَفِي شَكٍّ مِّنْهُ مَا لَهُمْ بِهِ مِنْ عِلْمٍ إِلَّا اتِّبَاعَ الظَّنِّ وَمَا قَتَلُوهُ يَقِينًا بَلْ رَفَعَهُ اللَّهُ إِلَيْهِ wa kana Allahu azizan hakima. Cekap kedua ayat oge. Dan karena ucapan mereka sesungguhnya kami telah membunuh Al-Masih Isa putra Maryam Rasul Allah, padahal mereka wa ma qataluhu tidak membunuhnya, wa ma salabuhu tidak mensalibnya.
Tetapi yang mereka bunuh ialah subbihalahum, walakin subbihalahum, orang yang diserupakan dengan Isa. Dongengna kieu ya. Murid Nabi Isa teh saha di namina teh disebut naon? Hawariyin. Di istilah Kristen disebutna rasul. Jantan rasul di Kristen sareng rasul di urang bentennya. Rasul itu murid Nabi Isa. Di Al-Qur'an disebutnya hawariyin atau hawariyun. Di antara muridnya ada yang berkhianat. Mereka juga sepakat. Yang berkhianat namanya Yudas Iskariot. Karena apa? Diiming-imingi sejumlah uang oleh penjajah Romawi karena mengganggu stabilitas bangsa penjajahan. Yang kedua oleh para pendeta Yahudi. Pendeta Yahudi benci sama Nabi Isa. Diiming-imingi ku artos gitu, nu tadina taat kepada Nabi Isa, akhirnya ku artos mah juga gareong atau si jalmi teh nya nu tadina hebat, wah hidup jihad Islam dan sebagainya, pasihan sekian jeung ngeluuk we jadi galak aya mah ka urang gitu, tong disebatkeun si eta nama tos begitu arapa, tapi urang atau ditembongkeun ku Allah. Jadi pawi usaha Nabi tadi aya Abu Janda tah babaturan anak lah kira-kira nama gitu. Tapi kieu cenah abdi kan kudu salama. Nyesok cenah kumaha atuh kieu we. Maranehna ge teu apaleun ari Nabi Isa teh nu mana. Siga Belanda teu apaleun ka Pangeran Diponegoro. Ongkor yang ngabunuh ya Pangeran Diponegoro, ganggu pisan ya. Jadi dua perang yang menghabiskan kas bangsa Belanda, satu perang Aceh, satu perang Diponegoro. Walaupun hanya beberapa tahun. Saya bunuh Pangeran Diponegoro, berarti teu apa Pangeran Diponegoro? Teh nu mana tak kitu sami. Paling oge aya pengawalna Sentot Alibasah. Ayo nu ditewak sentot ali kering gitu. Tapi teu aya katang namanya eta mah. Cuma tambahan dari perawi saja. Saur Yudas teh kieu, kalian belum tahu Isa ya, nanti saya pura-pura akan memeluk Isa. Kalau saya memeluk Isa lama, dia orangnya gitu. Untuk kieu tah ieu Isa teh atuh abdi beunang. Akhirnya begitu datang dalam satu perjamuan, dipeluklah Nabi Isa agak lama. Orang Romawi dan orang Yahudi tahu, oh eta Isa teh dikepung, ditewak weh. Nah menurut versi Al-Qur'an, menurut ditewak teh justru Yudas yang diserupakan. Dan Nabi Isa mah diangkat, selesai. Diangkat ke mana Ustaz? Teu apal. Dina Qur'an kitu we. Nah, ada teu apa diangkat nakumaha? Apakah jasadnya saja, ruhnya saja? Teu apa. Apalagi pami dihubungkan sareng Isra Mi'raj. Dalam Isra Mi'raj, Nabi Muhammad bertemu dengan Nabi Isa. Kulitnya itu seperti pucat, seperti orang baru beres mandi. Pan kitu dina Isra Mi'raj. Engko diangkat tapi ketemu pan bingung pan? Atos we. Da hese ngahubungkeunana. Oleh karena itu kalimat bal rafa'ahullah ilaih walau alam kita serahkan kepada Allah. Nah ini yang berat ketika ada pertanyaan begini, bagaimana hukum mengucapkan Natal dan Tahun Baru? Boleh tidak? Yang kita sebut sekarang itu Nataru kadenya tiba-tiba sekarang berubah. Biasanya mah dipanjangkeun Natal dan Tahun Baru. Hati-hati, waspada, itu menyamarkan. Kita panjangkan saja Natal dan Tahun Baru. Kumaha hukumna? Haram. Kenapa haram? Persoalannya begini, Natal itu artinya lahir. Dalam bahasa Latin di urangnya terpakai ada istilah prenatal, sebelum kelahiran. Aya dies natalis, ya kan? Hari kelahiran, gitu ya.
Pertanyaannya, yang lahir siapa? Isa. Isa itu siapa? Mereka menganggap bahwa yang lahir itu adalah seorang Tuhan. Rada hesenya ongkos seorang tapi Tuhan. Seorang tapi Tuhan. Teu naon harusnya kitu, dah hese. Jadi begini, saya waktu seumuran SMA pernah ngobrol dengan anak pendeta. Saluhureun abdi umurna. Dia bilang begini, "Dek, boleh ngobrol nggak?" "Oh boleh atuh Bang, orang Batak." Ngobrol masalah agama. Dia bertanya, saya jawab terus. Begitu terakhir saya bilang begini, "Stop Bang, bagian saya atuh yang nanya sekarang." "Osok atuh. Saya mah satu aja pertanyaan Bang. Ketika Yesus disalib, Yesus bergumam, Eli Eli lama sabaktani. Tuhanku, Tuhanku, kenapa engkau tinggalkan aku?" Mana kan ngegebek, nah si apalun Eli Eli lama sabaktani. Padahal ngobrol tidak direncanakan. Karena di rumah saya punya Injil, saya baca di stabiloan araran tetana gitu. Diapalkan sabisa-bisa. Begitu ketemu dengan dia, eta we disikat. Saya mengatakan begini, Tuhanku, Tuhanku, mengapa engkau tinggalkan aku? Tuhan yang mana? Yang diseru oleh Tuhan Yesus. Bingung Pak? Engkau Tuhan tapi bersedih. Sampai Tuhanku, Tuhanku, mengapa engkau tinggalkan aku? Banyak ya Tuhan sedih. Manehna ge ngagebek ditaros kitu teh. Akhirnya dia mengatakan ketika disalib Tuhan Yesus menjadi manusia. Berubah jadi manusia. Ya Tuhan teh halus mancala putra, mancala putri. Oh begitu ya, iya cenah gitu. Terus kalimat itu tadi, ade kan masih hijau, gitu. Nya dalam geus beureum mah ditonyok ente ku saya gitu. Karena nu tadi teh misteri Tuhan yang sulit diungkapkan. Kalimatnya selalu begitu, selalu begitu. Nah terus yang lahir siapa? Yang lahir adalah Yesus yang oleh mereka dianggap Tuhan. Jadi begini, hukumnya begini. Kalau kita mengucapkan selamat, berarti kita ikut bergembira kan? Misalkan ada yang lulus ujian, yang diwisuda, selamat ya, congratulations, selamat wilujeng, ngiring bingah, betul kan? Nah, sekarang selamat Natal. Berarti selamat lahir Tuhan. Bertentangan tidak dengan akidah kita? Gitu. Natal teh lahir, dianggap lahir Nabi Isa. Di urang mulud atau milad. Bahasa Arabnya kan milad, mulud, mauludan. Abdi mah henteu ulang tahun tapi milad. Atuh eta keneh. Di urang kan sok itunya. Karena dikritik oleh ustad, akhirnya dia mengatakan abdi mah ulang tahun henteu, milad henteu, syukuran. Eta keneh deui gitu. Cek urang teh meni saseleket, memang lamun teu ulang tahun doraka gitu kumaha? Ya kan? Kela mengko sakedik. Sakedap sad. Hari ulang tahun di mana? Ti agama mana ta ulang tahun? Nasrani. Terus Musanes? Nasrani oge. Musanes? Bukan. Ulang tahun mah bukan dari Nasrani, bukan dari Yahudi, tapi dari kebudayaan Romawi kuno. Nah, dulu ulang tahun itu hanya yang mengadakan kaisar saja, kaisar Romawi. Tidak boleh rakyat jelata. Biasanya kaisar membuat kue tart, kue bolu. Bentuknya harus bulat, tidak boleh persegi. Karena itu persembahan kepada Dewi Juno. Dewi Juno teh jadi bulan Juni atau namanya bulan April pan Juno. Cik atuh aing bantuan. Bulan Juni itu Dewi, nama Dewi.
bulat karena Dewi Bulan. Tidak boleh persegi, kalau persegi bid'ah. Ya bid'ah terhadap ulang tahun. Terus ditancapkan sejumlah lilin. Sejumlah umur raja. Jadi kalau umur kaisar 50 tahun, lilinna teh 50. Sumbuna saberiji 50. Ai di urang mah si Aki hayang ulang tahun umurna 70, ditulis 70. Sumbuna saberiji 2. Bid'ah deui wae. Terus si kue tat yang bentuknya bulat dan ditempeli lilin itu dibawa ke kuil, dipersembahkan kepada Dewi Juno. Biasanya sebelum ditiup disampaikan dulu permohonan atau doa, atau disebut request. Urang Sunda nyebatna rekes, ya kan? Betul ya, Bu Hajinya? Ayo cenah urang rekes heula. Itu dari request, permohonan. Dalam bahasa agama Islam disebutnya doa. Maka disampaikanlah doa, terus si lilin itu ditiup. Niupna kedah sakaligus, tekenging dicicil. Jika nyicil motor tekenging fuh bid'ah dolalah. Kurasa itu fuh. Kalau sekali tiupan lilinnya mati semua, sangat mungkin Dewi Juno mengabulkan permohonannya. Si hasepna sakaligus bu. Di urang sok nganggo menyan. Sami nilainya teh. Tersebarlah ke kita, ya kan? Melalui penjajahan Belanda, Portugis dan sebagainya. Belanda masuk ke Indonesia pasti dengan budayanya. Di Belanda aya ulang tahun namina Yarah, di seratna Yarig, dibacanya Yarah. Sebab kalau G Belanda itu dibacana H. Gulden di aosna Gulden. Ya, tapi pami gigi mah tong jantan sakit hihi tekedah. Dasarna urang Belanda sakit gigi. Di Indonesia aya ulang tahun, happy birthday. Di urang Sunda aya milangkala, bancakan dan sebagainya. Eta keneh. Ayeuna tatarucingan kenging teu nyeungeut lilin. Upami naon? Upami parem. Kumaha lamun teu parem lampu jaba siang nyeungeut lilin? Kenging teu? Kenging seueur laleur. Tempelan we lilin kenging? Kenging asal aya alesan. Ieu mah tempelkeun lilin geus dihurungkeun ditiup naon gawe? Berarti taat ka ditu. Itu kalau sudah taat pada satu syariat, itu bukan adat tapi syariat, agama berarti. Nah itulah masalahna. Nu abot punten kiranya ada kalimat laqad kafarul ladzi qalu innallaha huwal masih ibnu Maryam. Sungguh telah kafirlah orang yang berkata Allah itu ialah Al-Masih putra Maryam. Pemibahasa santri mah nganggo lam taukidnya dua kalinya, taukidna lam sareng laqad kafarul ladzi, taukidna aya dua, satu lam hiji deui qad. Maksud nama panandes untuk memperkuat. Laqad kafarul ladzina qalu innallaha salisu salasah. Telah kafirlah, sungguh telah kafirlah orang yang mengatakan bahwa Allah itu adalah trinitas. Nganggo oge laqad dua taukid. Lam sama qad. Eta teh penegas. Menegaskan sungguh dia kafir. Jika jalmi kieu Pak dupi Bapak bumi di mana? Ah Bapak mah tebih teh. Tebih. Tapi lamun bahasana kieu Pak dupi Bapak bumi di mana? Ah tebih teh. Ah tebih mana? Tebih sareng tebih teh tebih mana? Juk nyala leungit kan? Tah nu kadua mah taukid tebih teh. Pamidina tajwid mah disebutna teh
mad mubalaghah. Yakhlud fihi muhana. Hina kan kadana pondoknya, tapi jantan panjang. Margina tadi teh tebih, sareng tebih teh. Berejeung ti paparaket gerang. Ngahejeun ongkoh tebih pisan berarti. Tos ditutup saja dengan kalimat yang hebat. Mal Masih ibnu Maryam ila rasul qad khalat min qabrihi rusul wa ummuhu siddiqah. Al-Masih teh putra Maryam hanyalah seorang rasul yang sesungguhnya telah berlalu sebelumnya beberapa rasul, dan ibunya seorang yang sangat benar, siddiqah. Kana yakulani ta'am, kedua-duanya biasa memakan makanan. Naon maksana ieu teh ayat teh? Maksudna menerangkeun eta teh jelema dan usok balang dahar mah jelema. Allah mah tidak makan minum. Mata disebatkeun duanana Isa jeung ibuna duanana gesok barang tuang gitu. Perhatikan bagaimana kami menjelaskan kepada mereka ahli kitab tanda-tanda kekuasaan kami, kemudian perhatikanlah bagaimana mereka berpaling dari memperhatikan ayat-ayat kami. Kembali ke tadi, bagaimana hukumnya Natal dan Tahun Baru? Jawabannya haram. Dan itu sudah disampaikan oleh Buya Hamka jauh-jauh hari. Begitu. Terus kumaha Ustad? Ari Ustad sok tahu Natal dan Tahun Baru nu haram teh atanapi Natal na wungkul. Dua nana aya nu naros aya Ustad sok tahun baruan. Oh sok teh da tanggal nama tara dilengkahan ku abdi ge. Oh ieu mah ya 30 mundur lah henteu dilengkahan biasa. Terus pami tahun baru Ustad sok nonton TV. Oh sok da gaduh TV atuh abdi ge 50 in abdi. Ngan di urang juglata nanti tahun baru para muda-mudi jangan keluar terus mengadakan muhasabah. Tuluy aya pengajian atuh nu kitu mah bid'ah anyar. Itu iraha bid'ah heubel atuh. Jadi kumaha atuh? Dua nana kan laguna ge we wish you a merry Christmas, we wish you a merry Christmas and happy. Tuh geuning ararapal atos ah beres. Terus susah dah. Seep. Sekian saja, kalau ada langsung teh tanya jawab. Maka kalau ada tanya jawab saurna teh pamita ayahnya teh sabias. Ada sebutkan nama, hobi dan sebagainya. Kalau sekedap. Muhammad Adinda. Oh ya, siap. Nama Ijroil. Apakah nama Ijroil aya dalilna? Asa aya dina Quran? Pilariannya pencabut nyawa aya. Aya dina Al-Quran teh. Gampang googling we Ijroil gitu nya. Gampang. Yang lain? Ibu, Bapak, aya nu di luar? Alhamdulillah Ustadz aya nu naros. Oh aya mangabu. Ya. Aduh, kela. Nah ini kayaknya Ustaz Jae ieu teh kedana teh. Ustaz Jae pernah menerangkan ini enggak? Kieu banyak ieu catatan ya sekedik. Sebetulnya dulu ulang tahun itu tidak ada. Satu, ulang tahun itu hanya muncul di Yunani kuno. Sementara Yunani kuno itu adalah paganisme. Munculnya dari kaisar dulu. Kaisar teh lalakina we hungkul, si ratunya tidak boleh, keluarganya tidak boleh. Terus berkembang, ya sudahlah aya nama jeung keluarga nawe gitu. Setelah itu para menteri yang dekat
akhirnya lambat laun merajalela menjadi dengan rakyat jelata. Dulu kalau ada yang ulang tahun rakyat jelata dihukum mati itu. Seperti di Hindu ada kasta namanya kasta varia, panganapna. Itu kasta varia tidak boleh mendengarkan kitab suci Hindu. Kalau terlihat ditusuk telinganya. Di kalangan mereka begitu, kan bae da dibatur eta mah. Terus berkembanglah, panu kitu mah terus berkembang sanes. Termasuk peringatan negara. Terus banyak hari, aya hari ibu, aya hari bapak, ini teh Mother's Day, bari Mother's Day nanti di ditu nanti di Amerika, bukan dari Islam juga, dari Amerika. Terus ada nanti Februari teh Valentine, itu kan dari Valentinus dan sebagainya dan sebagainya. Kalau ibu bertanya kepada saya, sawaun alaihim, sama sebetulnya. Cuma Billy Abdi bertentangan dengan Dewan Hizbah karena memang sudah disampaikan oleh Ustadz Jayanandang, Billy Lepat ya guru Abdi tema. Saya puter deui we YouTube-na tentang memperingati hari negara, HUT, hari ulang tahun negara atau hari ulang tahun organisasi ya. Jadi urang oke sami persis ge tos rada mimiti atil. 1 abad persis bukuna ayanya ya kan, cek abdi mah atos we atuh boleh nya kan. 1 abad berarti batur 4 aya haul, aya 1 abad ya kan, untuk memeringati boleh kan. Ieu mah jadi kagok tak kitu. Mung abdi teh tiasa tarik teh bilih lepat diadu sareng putusan salah sawios anggota Dewan Hizbah. Janten mung sakitu abdi mah tiasa ngawaleur teh. Saya dibuka deui dina YouTube Ustaz Jayanandang nya bunya. Mangga Bu. Ya, ya, ya. Ya, siap, siap Bu. Saya tadi bertanya, boleh tidak menyalakan lilin? Boleh. Terus abdi naros kenging teu mencit hayam. Tuh geuning kenging. Tapi pertanyaan nah mencit hayam jam 12 peuting. Mending ayeuna atuh kitu. Saprak tahun baru jadi mencit hayam, tak eta nu janten masalah. Dan mencit hayam nama halal ya kan. Matak tadi bolehkah kita menyalakan lilin? Boleh, teh anu ngalarang. Tapi pertanyaan, untuk apa Anda menyalakan lilin? Sebab lilin itu bagi agama-agama tertentu dianggap sebagai pengorbanan yang telah diberikan oleh Yesus Kristus. Lebih baik dia habis tapi bisa menerangi orang lain. Oleh karena itu, memakai atau meminjam istilah Ustadz Amin Muhtar, jadikan tahun baru hari biasa. Soros kianya diulang. Di kita kalau ada pemakaman rata-rata memakai baju hitam-hitam. Urang nuju nangkring di teras, kadarasan nuju nganggo hideung-hideung. Torojo aya nu ngajakan ka makam gentos acuk heula teu? Kan?
Gentos asup dulu tam. Tah kada, kaditu we. Da urang mah naon? Da tadi ge hideung urang mah. Jadi biasa we bade hideung, bade bodas, bade koneng tidak ada masalah. Saprak diganti baju jadi nuturkeun batur. Gitu. Numawi upawi bade mencit hayam teu kedah dihubung-hubungkeun. Karanya cenah cantrit dia hayamna engke jam 12. Tuluy dihitung 10, 8. Belum hayam teh geus kikieuan eta. Khawatir. Matak abdi mah santai. Ustad, ari ustad tahun baruan. Nah, da tanggalna teu dilengkahan. Sok nonton TV, sok aya rame mah. Itu rame mah juga biasa ya abdi mah. Tinggal teu rame ngaron jara roget hungkul bari jeung dina kayaan menderita urang teh pandemi pareuman we. Kulam rek maca buku rek maca Quran. Ieu mah der ngayakeun muhasabah akhir tahun. Ari Masehina kan nu batur, mun bade Hijriyah, tapi Hijriyah teh aya contoh deui. Numawi saur Umar bin Khattab caricing ari aya festival agama sejen teh. Sebab ketika itu murka Allah sedang datang. Mun teu apa caricing ngajaredog. Tos. Sacekapnya sakitu anu kapihatur, mudah-mudahan janten ilmu kanggo urang sadayana. Mudah-mudahan urang sakeluarga tetap renggenak dina kayaan sehat wal afiat. Pamungkas luhur saur bahe carek nada agung cukup lumur jembar hampura anu tida waninggalih anu dipamri. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.